Hola, buenas noches, gente bonita. Soy Bárbara Tijerilla, especialista en lenguaje corporal. Hoy analizaré el caso del señor don Daniel Tabe, padre del alcalde panista Mauricio Tabe, un padre de familia trabajador y con valores que fue agredido por verificadores de la Ciudad de México, que impunemente clausuraron su taquería solo porque los limones no tenían jugo. Veamos la imagen. Te voy a clavar sin Señor, tranquilícese pura verga, cabrón. A golpe de vista, parece que el señor, que por cierto no es nada feo, agrede al joven. Pero la verdad histórica es que solo está defendiendo el patrimonio que construyó durante años, con el sudor de la frente de sus empleados y con apego a la ley. Y voy a demostrarlo con las teorías del lenguaje no verbal. En primera, vemos cortesía y atención. El señor no ataca al joven, más bien crea un círculo amistoso para dialogar con civilidad y pleno respeto a los derechos humanos, igual que lo hizo el pelón Gomis con Vicente Serrano. En segunda, vemos que este inocente abuelito no quiere filetear al verificador como taco de buche, guacala, no, perdón, sino facilitarle el trabajo al acercarle el cuchillo cebollero para que pueda verlo mejor y verifique que cumple con las normas oficiales de seguridad y de higiene. En tercera, la mano que está cubriendo la oreja denota educación y protección. Claramente vemos cómo le tapa la oreja para que el chavo no escuche las canciones naquísimas del Grupo Firme, ni las de Cristian Nodal, o cuando alguien le grite, pinche chairo, ya báñate. No, en conclusión, el señor Tabe actuó con dignidad y además ya se disculpó con el naquito ese. Yo lo entiendo, porque nuestros padres están llenos de coraje, porque ven a diario cómo nos persiguen y nos ofenden. En fin, gente bonita, soy Bárbara Tijerilla, especialista en lenguaje corporal. Y recuerden que un cuchillo dice más que 1000 palabras. Órale, hijos de la chingada. Pinche bola de Buenas noches, guacamayas, tucanes, pericos y cotorras. Bienvenidos a Operación Mamut, el programa de la era cuaternaria. Yo soy Fernando Rivera Calderón y me da mucho gusto saludar aquí en la Piedra de los Sacrificios a mi querida Nora Huerta y a don Jairo Calixto Albarrán
el hombre de rosa. Rosado. El hombre rosado. Vengo rosado. ¿Vienes rosado? Vengo rosado. Vamos a poner talquito. Buenas noches, querida gente, y también a la banda que nos acompaña en el canal 21, en el canal 14, en el canal de Miramontes, en todos los canales donde estén. ¿En dónde? Buenas noches. En el borde de Xochiaca. En el borde de Huemanco, Xochiaca. tanto canal bonito que hay, ¿verdad? ¿Cómo están, amiguis? ¿Cómo les va con los Guacamaya Papers? ¿Cómo les va? Dios, qué susto. No qué- podía dormir. ¿No qué pudieron bárbaro. dormir? Ay, No, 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 hombre. no. Luego para las noticias que nos da. Sí, es lo malo, genera expectativas que no se cumplen. La bomba del año. Oye, pero si eran el hackeo más grande en la historia de la humanidad. Ese libro lleva bien el prólogo de Anabel Hernández. Ah, sí, también. Pero a Me ver, dicen. ¿sacó lo más importante, la información más relevante que tenía o viene algo más interesante? Pues estamos esperando que salga. Se supone que son 6 teras, 6 terabytes. De información. Sí, es mucha información. Para enterarnos que Cabecita de Algodón tiene hartos males, pobrecito. Ahí va a salir que te gusta el teatro, que te gusta cantar. Que soy haces cabaretera. Sí, sí, sí. Puta. La revelación es que el presidente es hipertenso. No me digas. Sí, Sí. pero ya sabíamos, ya nos había dicho él. Que le habían hecho un cateterismo. Sí. Ya nos habían dicho también. También sabíamos que Vicente Fox es hipermenso. Eso no Desde salió ahí. antes, antes de los teras. Ya Entonces, sabemos. bueno, pues ya hay revelaciones que pues ni al caso, la pero verdad. genera así, luego estos periodistas, ¡ay, viene una bomba! ¡Se va a acabar el mundo! Se va a enojar, se va a no, enojar, no, Cabecita de Algodón, lo van a sacar de sus casillas. Me recuerdan tanto estos periodistas al Coyote que quería siempre acabar con el Correcaminos y nada le salía. No, lleno ¿No será que Latinus es marca Acme? Es muy probable. Es muy probable. Oye, pero ¿cómo el hombre exigiendo y diciendo que la salud del presidente es información pública y que nos tiene que informar? Yo nunca había escuchado eso antes. Se había dicho desde Con lo los de tiempos. Calderón, tenemos que sí, que si le gustaba el tlapehue, ¿no? ¿Te acuerdas que decían eso? Y dicen, Bueno. no, pero nunca abonaron. Digo, la verdad, El Tlapehue Carmen Gate, fue se la llevó única a Carmen que- Aristegui. sí, De la- ajá, se la de la- llevaron al baile. Le dio eco a lo que decía Noroña, de que El el Noroña. presidente pues tenía su problemita. Su pequeño Luego ya hemos detalle. sabido de historias que en efecto refuerzan la idea que sí le gusta las cubanderas. Entonces, bueno. Mire, lo bueno es que ante estos embates de la prensa, de los Julian Assange que se reproducen como minions aquí en México, en presidencia tienen el protocolo Chicoche Ay, para crisis, para salir de cualquier crisis. Para todo mal, Chicoche, para todo bien también. Sí. Y todos esos Julian Assange terminan siendo Penilei. ¿No te has fijado cómo se va degradando la cosa? Sí, caray, qué triste. Pues Bueno, ojalá suba el rating de Latinus con esto. Seguro, y- seguro. Por el papá también de Loret, ¿no? Porque ya ves que también está en la nómina. Hay que ahí. apoyar a la familia. Esa familia, pues que salga adelante. Es muy bonito el momento que dice, no, mijo, yo que ya estaba feliz porque estaba en la nómina de Latino. Y me sales con y me eso. sales. ¿Con qué cara voy a ir a decir que estamos en contra de Andrés Manuel? Oye. No, ¿qué pasó? Tranquilo. En fin, se puso bueno el chisme político esta semana, hay que escarbarle tantito. Y la otra nota que es de 8 columnas es que acabó la era oscura de Cabeza de Vaca en Tamaulipas. Ahora la bronca va a ser encontrar al señor, Ya ¿verdad? nos vio Porque la ya- cara de güeyes a todos. No, bueno, pues es que también todo hizo mal, ¿no? Contratar a Gil Suart en la parte jurídica. A Javier Lozano. Y a Javier Lozano en la parte intelectual. Esa sí es una dupla ganadora. No manches. Una dupla de rateros. No, gente bueno, muy está... Oye, ahora en la semana los periodistas entrevistaron a uno, bueno, hasta los maestros se bailó este desgraciado. No. Tenía lo del huachicol, el señor, o sea, bueno, una fichita. Una fichita y además, el problema es que nadie piensa en los latinos. ¿Quién nos va a mantener? ¿Y ahora de dónde va a salir ¿De lana dónde para va? hacer esos grandes sketches con autos quemándose? Ay, Caray, sí. me preocupa Broso, me preocupa Sí. Carlos, ¿qué van a hacer? Oye, pero ¿no te has dado cuenta que todos los que van a esos programas les va mal? O sea, velo así rápido. Cabeza de Vaca, Monreal. Monreal, Chiflando Aureoles, Acaba de ir la Martitito, maestra, la el maestra. Bester. Una maldición. Es una maldición. No vayan, amigos, no vayan. Mejor vengan aquí al Mamú. Aquí, Aquí. a toda la gente que viene aquí le va poca madre. Sí, los que llegan aquí Les van al ofrecen, infinito y más allá. les ofrecen contratos en Radio Fórmula, ¿no?
cierto. ¡Malora! Saludos, amigos. Hermano. Hermano del alma. Bueno, termina la era de cabeza de vaca, comienza la de Américo Villarreal. No sea payaso, oiga. No, eso sí me sale rollo. Perdón, Jairo, perdón, ya no voy a hablar ya no voy a cantar esa canción. Y también, bueno, hoy es un día muy importante para el pueblo brasileño, porque hoy finalmente Luis Ignacio Lula da Silva probablemente regresa al poder y salga Bolsonaro, que era un hijiño de la chingadilla. Mira qué cosa más linda. Qué cosa Más linda. Sí. Latinoamérica latiendo a la izquierda. Ahora sí, el sueño bolivariano. Sí, habrá que ver si los resultados que esta noche se van a ir dando, pues dan para una segunda vuelta o ya el peso de la votación por Lula es suficiente para que ya ahí quede y regrese el progresismo a esa hermosa tierra carioca. Es que Bolsonaro, ¿qué será? ¿Como el Calderón brasileño? ¿El Calderón Ay. o peor? O el Trump brasileño. Peor, no te acuerdas. Sí, el Trump, así le llaman, el Trump Un brasileño. tipo verdaderamente. No se quería vacunar, ¿no? Retrógrada, no, Ah, bueno. hizo mucho oso el señor. Qué bueno que ya va a salir del gobierno y que será seguramente escrutado, investigado y en una de esas le va a tocar pasar La misma celda. la misma celda De que Lula. le dieron a Lula injustamente. Pero Pero bueno, bueno, no va a volver a salir. así está la cosa Ojalá. esta noche entre Brasil, México, en Italia, que ya volvieron Oye, a la, ¿qué es ganó la eso? ¡Qué ultraderecha. miedo! ¿Pero qué onda con la bruja? ¿Qué es eso? Oye, perdón, pero... Oh, No le digas podía así a la creer. Lili Telles No, de italiana. Lili Telles y de Kenia no vas a estar hablando. Oye, La señora Meloni la respetas porque es Pensé como la que era Rabadán en tachas. broma. No, No, qué barbaridad, qué miedo, qué no, susto. pero además fíjate, ella a diferencia de todas las demás es muy lista. Viene, pero te voy a decir por qué. Viene de Mussolini, viene de Berlusconi y aún así se hizo pasar como si fuera buena ondita y la gente decía que hasta creía que era de centro izquierda. No. Y ya cuando sale, no al aborto. Es como la Esteban Arce de allá. Sí, no, qué horror. Lili Telles, la Lili Telles es italiana, qué miedo. Pero bueno, así está un poco el escenario esta semana, las noticias esta semana, pero hoy también se cumplen 54 años de la masacre de Tlatelolco del 2 de octubre de 1968 y por eso hoy tenemos un invitado muy especial, es un compositor, es un escritor, activista y maestro que, bueno, pues es fundador, miembro fundamental de un grupo llamado Los Nacos. Yeah. Y como los Nacos están de moda, estamos de moda. Estamos Ya de lo dijo el moda. presidente de la República, estará con nosotros Ismael Colmenares Mailo, con nosotros esta noche. Una leyenda. Y hoy es una noche muy especial en la aldea de las cazadoras porque Kitsia le devolverá el bajo sagrado de Tepexpan a Rack, quien, ¿se acuerdan? Se ausentó unas cuantas lunas debido a que tuvo a su hermosísimo bebé. ¡Bienvenida! Una cosa que nunca se había visto, Jairo. No, jamás. Pues les advertimos que será un programa muy emotivo, lleno de Sí, abrazos, lágrimas. Va a haber lágrimas y todo. Ay, todo. Y bueno, pues antes de que Kitsia parta a visitar a su hermano, el famosísimo Nanuk el Nanuk. Esquimal, vamos a disfrutar porque hoy tenemos a la alineación completa de las cazadoras de Tepexpan, Rack, Alice y Kitsia. Buenas noches, Mesoamérica. Buenos días, Indochina. Y aquí va su efeméride cuaternaria. Venga, que fluya la sinfonía del saber. Un día como hoy, pero del año 10, Conejo, el dios del maíz, conoció al dios del fuego. Ah, caray. ¿Y qué tal se cayeron? Pues muy bien, también que se abrazaron con enjundia. Ay, y de seguro ahí nació una bonita amistad, ¿no? Sí, y también nacieron las palomitas de maíz. ¡Guau! El maíz del fuego y pum. Claro, pues esa combinación. Pero bueno, no sabía que las palomitas tenían ese origen prehispánico. Qué barbaridad. Palomitas. Y ahora nos adentramos en la espesura del Golfo para saludar a nuestra viquina sin bikini, la colosal Cabeza Olmeca. Amigos, ¿ya se fueron a checar cómo andan de su osteoporosis? Yo los escucho como rechinan cuando entran en el estudio. Les truenan las rodillas, el cuello, los tobillos. Está como se dice muy crocantes, ¿ah? Crack y crack. ¿Qué pacho? No se preocupe, estamos sanos y enruquecemos con dignidad. Es que yo con lo de Alejandra Guzmán me preocupé bastante. Hasta le hablé a Flair llorando. Es que Alejandra es como mi abuelita. No diga eso, Alejandra no es tan grande. Un accidente a cualquiera le pasa, cualquiera lo tiene. Eso sí, es que la traicionó su rodilla. Se cayó en pleno escenario y ya no se pudo levantar. No
como Juanga, que cayó y se levantó como un guerrero. Claro, ¿Sí? es que como dice la canción, casi todos sabemos caer, pero todos pocos se pueden parar. No, se quedan ahí en la tierra. Bueno, al parecer a Alejandra pues, se le zafó ahí la cadera, pero ya se la volvieron a acomodar. Que llamen a ese mismo doctor para que le vuelva a poner el cerebro en su lugar a la Lili Telles y a Esteban Arce. Ya ven que una insulta al que se le ponga enfrente y el otro afirma que el gobierno va a degollar a los bebés al nacer. Ay, no. No, bueno, pues tampoco es que haya avanzado tanto la ciencia, cabeza. La verdad es que esa gente no tiene remedio. Y además, aunque les acomoden su cerebro, no sirve de nada. Ya ven que músculo que no se usa es músculo que no se extraña. Mare. Y bueno, es momento de recibir, ay, perdón, se me pegó el acento. Es momento de recibir a un maestro, protagonista del movimiento del 68 y fundador del grupo Los Nacos, con el cual difunde su evangelio en plazas, mítines y marchas. Damos la bienvenida al Naco Mayor, Ismael Colmenares. ¡Milo! Buenas noches, bienvenido, hijo del rock and roll. Se agradece, se agradece. ¿Cómo estás, Milo? Muy bien, Bienvenido bien, aquí a la bien, Piedra bien. de los Sacrificios. Uy. Gracias por estar con nosotros y gracias por estar con nosotros esta noche, a 54 años de esta noche trágica pero trascendental en la historia moderna de México, donde tú tuviste un papel importante como juglar, como cronista de lo que sucedía en esos momentos. ¿Cómo ves todos estos años que han pasado después de ese momento fundacional, iniciático? Claro, mira, pienso que el movimiento del 68 fue tridimensional, es decir, venía de atrás con todo lo que sucedía, no solamente en el movimiento ferrocarrilero, en el movimiento de los maestros, en el movimiento de los doctores, sino también en la parte cultural, es decir, había ya este impulso de estar rompiendo lo que sucedía cotidianamente a través de los jóvenes. Radio Éxito se empezaba a tener ya una gran audiencia, Radio Felicidad, que pasaba rock en español, también tenía una gran audiencia, y cada vez era menos escuchada Radio Centro, por ejemplo, ¿no? Y en ese sentido, eso es parte de un pasado que se va a ir anclando a lo que va a ser el movimiento del 68. Posteriormente vamos a encontrar que el movimiento del 68 continúa, se sigue dialogando con él. Y un ejemplo de esto sería justo hace 8 años cuando vienen los normalistas de Ayotzinapa a apoyar a la marcha del 2 de octubre. En ese sentido, pienso que el movimiento ha tenido esta capacidad de estar transformándose en todo, es decir, en la cultura, en la política, en la sociedad, en los conceptos que teníamos. Muchas de las cosas que en ese momento eran válidas, ahora ya no son válidas, ya no son correctas, pero otras sí. El impulso a las mujeres, ¿no? En el 68 aparece una brigada bien bonita que la deberían de investigar más, que era la Marilyn Monroe. Entonces ahí en esta brigada estaban la poeta Margarita Paz Paredes, extraordinaria mujer, estaba Elba Macías y estaba también Leopoldo Ayala. Esta brigada hacía poemas y colgaba sus poemas afuera de las escuelas. Otra de las brigadas que había era la brigada de los perros. Es decir, que agarraban a los perros y les ponían consignas, los ponían con pintura de agua, porque así tenía doble función. Por un lado, se difundían las ideas, es decir, se llegaba al Zócalo y se sacaban a los perros, entonces a los perros empezaban a andar por todas partes. Y por el otro lado, los bañaban a los perros, porque los tenían que bañar los de la policía, entonces tenía esa doble función. ¿Ves? Había una brigada de comida, una brigada de la parte administrativa. En ese sentido era un movimiento muy autogestivo. De hecho, la presencia de los líderes fue una presencia que obedece a la selección que se daba en cada una de las escuelas, en cada una de las facultades. Y en esas brigadas, exactamente a 2 semanas de que empezó el movimiento, se inscribe una brigada que se llamaba la Brigada de los Dos, que era Paco Ignacio Taibo y yo.
Y entonces en esa brigada lo que hacíamos es que nos subíamos a los camiones, él leía textos es decir, de Miguel Hernández, sus textos de él, y yo hacía canciones a veces de los Beatles o a veces canciones mexicanas o las parodias que ya empezaban a surgir. Entonces, en ese sentido, pienso que el movimiento, y con esto trataré de concluir la pregunta que me hiciste, en ese sentido, la música va a ir teniendo también su proceso. Es decir, la música en 68 era una música que venía del corrido. Judith Reyes hacía corrido, José de Molina hacía corrido, Saldaña hacía corrido, ¿sí? En cambio, Enrique Ballesté hacía ya más pop, ¿no? Margarita Bauche hacía más pop. Y nosotros, como estudiantes, realmente somos el producto del movimiento en la parte musical. ¿Sí? Aparece el grupo Los Nacos el 15 de septiembre cuando Eberto Castillo va a dar su grito y cuando nos invitan para que abramos, además está Óscar Chávez, que todo el mundo lo conocía por los Caifanes, para que abramos, entonces nos preguntan cómo se van a llamar. Empezamos a decir, ¿cómo carajos nos vamos a llamar? Los grupos juveniles en esa época eran con nombres en inglés, es decir, acuérdate, estaba los Teen Tops, los Crazy Boys, los Rockin' Devils, sí, exacto. Y entonces buscamos un nombre que a nadie se le hubiera podido ocurrir y encontramos que Los Nacos. Pero además Los Nacos porque tenía un doble sentido. Por un lado era rescatar esta idea de los chinacos, como dijo Claudia recientemente, pero por el otro lado también era el darle una identidad a esto, ¿no? Y lo pusimos con K para que se viera más naco, porque normalmente cuando se habla de los toperoles también. Fueron unos visionarios. Está más actual que nunca. Ándale. Ahora tendremos que hablar de la definición de naco. Ay, A bueno. ver si ha cambiado o no. Poco, pero bueno, algo ha cambiado, ¿no? Pero digo, cuando se habla de los nacos siempre se pensaba que era el que se encontraba a nuestro lado, el que estaba atrás o el que estaba enfrente, ¿no? Pero no uno mismo. Entonces dijimos, no, pues nosotros sí, somos nosotros. Claro. Y como dicen por ahí, ahora los nacos estamos de moda. Estamos de Pero moda, bueno, papá. Vamos a seguir platicando de todo esto con Milo y por supuesto escuchar algunas de las clásicas canciones que nos has legado, pero mientras vamos a informarnos con el noticiero prehispánico y regresamos. No se vayan. Buenas noches, tutuls. Bienvenidos al noticiero prehispánico. Yo soy Cuauhtémoc, el águila que informa y no deforma como el Reforma. Y yo soy Hernán Cortés, el azote de la naquiza. Bailo tango más cochicle y si se pasan de lanza saco mi cuchillo sabollero. No. Usted me conoce y me conoce muy bien. Ya, quita eso. Ay. Y estas son las noticias. Francisco Javier García Cabeza de Vaca deja el gobierno de Tamaulipas al morenista Américo Villarreal. Se espera que el exgobernador sea detenido en cuanto quede sin fuero, tutul. Bendito sea que tenemos al fiscal Hertz para garantizar que ese hombre probo siga libre y pueda fugarse en paz. Ay, ya, de veras. El Tlatoani López Obrador aseguró que casi no pudo dormir tras el anuncio del latino sobre las revelaciones de la Sedena, pero finalmente sí pudo dormir. El mayor hackeo al gobierno mexicano en la historia del universo. Revelaciones donde se habla de su preocupante estado de salud. ¿Sabías que tu Tlatoani tiene gota y es hipertenso? Pues tú eres hipermenso y nadie te dice nada de veras, ¿eh? En otra información, inicia la Conferencia Mundial de la Cultura en México. Uno de los temas principales ha sido la devolución del patrimonio cultural. Es increíble. Tanto que nos costó saquear estas tierras para que ahora vengan con que quieren que les devolvamos su patrimonio. No puede ser. Pues sí va a ser, fíjate, porque ya varios países están devolviendo piezas. Ay, de veras. Y en otra información, desaparece el horario de verano, tutul. ¿Cuántos más, López? ¿Cuántos más? Y en los espectáculos, arranca la filmación de la película Santa Claus contra el Grinch, protagonizada por Alejandro Encinas como Santa Claus y como el Grinch, Alejandro Hertz.
Y ahora es tiempo de ir con la señora del clima. Señorita, por favor. Bueno, pues ahora sí el clima se ha puesto bien locochón, ¿eh? Puros vientos huracanados. El Ian, que se había convertido en tormenta tropical, ya es huracán otra vez en el Atlántico. Todo loco, como el Moctezuma bebé. Ay, sí, ¿no? Que a veces es tierno y a veces un animal salvaje con hambre de sexo. Ay, sí, ¿no? Oye, por otro lado, fíjense que en Tamaulipas también el huracán Francisco Javier está haciendo evacuar a muchísima gente, ¿eh? ¿Cómo? ¿Están evacuando gente en Tamaulipas? No, la gente se está evacuando. Sobre todo la gente cercana al exgobernador panista García Cabeza de Vaca. O sea, se están cagando, pues, ¿no? Muchos ya huyeron. Otros nomás se evacuaron encima de ellos. Ay, Diosito. Me disculpo a nombre de Coyoshauqui por las vulgaridades que está diciendo. Discúlpate tú por payaso y mamila, ¿eh? Mejor discúlpate tú por estar hablando nada más del clima de tus entrañas. Ya cállate, de veras. Muchas gracias por su atención, gente bonita, gente agradable. Ya, por favor. Y bueno, ahora está usted bien informado. Este fue el noticiero prehispánico. ¿Y sabe qué? ¡Ánimo! Ay, ya, de veras, con ustedes dos. Ya cállate. Se les molesta hacer como un pinche mosco, de veras. Estamos de vuelta en Operación ¡Mamut! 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 Muy contentos, seguimos charlando con el Milo. Oiga, pero espérenme, antes de seguir, me están diciendo ¿Qué? que la gente está viendo a Cabeza de Vaca. ¿Cómo? ¿En Estados Unidos ya lo agarraron? No, que lo están viendo aquí en el estudio. ¿Cómo crees? ¿Dónde? Aguas, Milo, guarda tu cartera. No vayas a... No, cuidado, con ese cuarto. Pues sí, es que ya seguro se anda escondiendo por los pasillos. Seguro. Escondido por los rincones como la muñeca fea. Oye, Milo, pues es tiempo de platicar un poco con guitarra en mano, porque pues ustedes también, como bien nos decías antes, se hacía más el corrido, y ustedes empezaron a explorar el territorio de la parodia también, que fue muy interesante en los camiones, cuando se subían en las brigadas, y bueno, también tuvieron algunos clásicos, la famosa canción del Granadero, así que ¿por qué no nos haces un pequeño recorrido por esas pequeñas parodias y esa música que sonaba en 1968? Órale, claro. Y en los camiones. Camiones. Igual me gustaría que me acompañaran. Esta se cantaba en las marchas. Recordemos que después de que fue el bazucazo, se hablaba ya de la violación de la autonomía, y esto se reincorporó en cada uno de los momentos en que se salieron estas marchas, y se cantaba esto. Por favor, me ayudan, ¿eh? El coro es muy sencillo. Violaron la autonomía al estilo americano. Venga de ahí. Violaron la autonomía al estilo americano. Hay que romperles la cara al Estado mexicano. Hay que romperles la cara al Estado mexicano. Ya no tome Coca-Cola, ahora tome el poder. Ya no tome Coca-Cola, ahora tome el poder. Que le pongan el bozal a Corona del Rosal. Que le pongan el bozal a Corona del Rosal. Palomita, que ahora vuelas, te estás quedando sin luz. Palomita, que ahora vuelas, te estás quedando sin luz. Porque este gobierno absurdo le mata a su juventud. Porque este gobierno absurdo le mata a su juventud. Y
bueno. No salían siempre en domingo, ¿verdad? Sí, Raúl Velasco no, lo tenía vetado. ¿En el radio se escuchaba? Sí, se escuchaba la original, pero esta no. Esta no tanto. Va la balada del granadero. Recordemos, esto es importante, resulta que en esa época había una rola que se llamaba La balada del vagabundo, en la cual un niño le preguntaba a su papá que por qué había ricos y pobres. Y el papá, con cara de papá, decía que eso se debía a la voluntad divina del máximo orador, pontífice, sacramental, celestial y omnipotente, Jesús de Veracruz. Y ante esta respuesta, y tomando en cuenta que el enemigo físico visible objetivo al cual se enfrentaba el estudiante era el granadero, pues se le cambió la letra y en lugar de la balada del vagabundo, pues ves la balada del granadero, que es el diálogo de un hijo con su padre. En esta ocasión voy a hacer a los dos, al hijo y al padre, y usaré este instrumento que seguramente todos lo conocen, es muy fácil de tocar. ¿Es el Espíritu Santo? Así es, se toca por donde sale aire. Ok. Por donde quieras. Tiene varias. ¿Por dónde sale aire? Sale, va. Venga, maestro. Papá, ayer cuando estudiaba, le pregunté a un hombre que golpeaba, ¿quién es usted? Me dijo un granadero. Papá, ¿qué cosa es ser granadero? Ay, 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 ay. Un granadero es un hombre analfabestia que va golpeando a todo el estudiante sin esperanzas de amor a un semejante. Papá, qué malo es ser granadero. Ay, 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 ay. Jamás nosotros seremos granaderos, vivimos de cantar y del estudio. Ni tú ni yo iremos por el mundo golpeando estudiantes como aquel hombre. Ay, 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 ay. Papá, ¿por qué Dios nos ha dado un mal sistema a todo el mexicano? Papá, ¿por qué hay tanta corrupción, también prostitución en presidencia? Ay, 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 ay. Escucha, hijito, no cantes esas cosas, porque el gobierno tiene muchas orejas. Salinas, sus policías y también sus halcones. Por eso el gobierno... Ay, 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 ay. Jamás nosotros seremos granaderos, vivimos de cantar y del estudio. Ni tú ni yo iremos por el mundo golpeando estudiantes Como aquel hombre. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Wow. Una canción importantísima que sin tener pues los medios de comunicación hasta la fecha se sigue cantando, se sigue recordando. Para Jairo fue su cri-cri, los nacos fueron su cri-cri. A mí me mecían así con esta canción. Lo arrullabas. Se me arrullaba. Mientras no te golpearan. No, ya eso, pero creo que sí es interesante ver esta música que te hacía pensar y ver muchas cosas del mundo de otra manera que no sale en la televisión. Ay, aguanta. No manches. Ahí viene. Uy, ya develó el misterio. Viene de Guacamaya. Qué raro, ¿verdad? Qué payaso. Pues no sirvió de nada que viniera que se subiera el tren Guacamaya del Maine. Guacafrix. No, muy mal. Todo mal. No funcionó como hacker. ¿Tendrá información secreta? No, pues, hackeó más bien a su propia coalición metiendo al Vito. Váyase ya. Guacamaya, váyase. ¡Fuera! Información la que tenemos con el maestro, hombre. Además, acá está tu libro. Es un líbrido. Cuéntanos de tu líbrido, Milo. Miren, les cuento. La primera parte corresponde a cuando me detuvieron. Todos los antecedentes, es decir, lo que se vivía en 69, en 70. Es importante porque ahí se van a encontrar las pistas de por qué me detienen. Por ejemplo, cuando Echeverría, más bien Díaz Ordaz lanzó lo de que los jóvenes podíamos votar, hicimos en la UNAM una quema de las boletas. Entonces todo el mundo llevaba sus boletas. El primero que la quema soy yo,
junto con el otro compañero, con Armando Vélez, la quemamos. Pum. Y luego después nos invitan a la preparatoria popular que se va a inaugurar una biblioteca y en lugar de cortar el cordón está la fotografía de Echeverría. Entonces la quemamos. Y entonces se van juntando muchas cosas. Fuimos a Guerrero, en fin. Entonces me detienen. Entonces de eso trata la primera parte, de todos los antecedentes y cuando me detienen y lo que vivo en Tlaxcuaque. La segunda parte me fui a los archivos y encontré la ficha de cuando me detuvieron. Ahí en los archivos de la policía, y además me detienen con Mario Solórzano, el hijo de Alay de Fopa, quien luego se fue a Guatemala y en Guatemala lo asesinaron, ¿no? Junto con su mamá. Bueno, vienen los nombres de los heridos, los nombres de los muertos, nombres, apellidos, los nombres de los halcones, los nombres de los jefes de los halcones, cuánto les pagaban. Entonces, esa es una segunda parte. ¿No viene testado tu documento? Sí. Oye, y nos estás contando además que se abre hoy el... Exacto, el archivo de Tlaxcuaque, ¿no? Y entonces de ahí se han recuperado muchas cosas importantísimas, ¿no? Y además es importante porque la gente puede ver, por ejemplo, hago un paréntesis, Durazo, en la parte de abajo tenía una capillita. No. Entonces bajaba a la capillita, rezaba. Después de madrear. Torturaba. Y luego iba y se echaba. Terrible, ¿no? Había una silla de tortura, terrible también así. Bueno, esa es la segunda parte. Y la tercera parte es un cuento que me dio un poco más de cuento, entonces yo le puse novela corta o cuento largo, donde habla sobre Manuel Díaz, que era el jefe de los halcones, quien tiene relaciones con Quintanilla, que era el que había asesinado al Che Guevara, y Mónica, la hija de Hans, un cuate que realmente existió, cuando sabe que han matado al Che Guevara, va a Hamburgo, porque a Quintanilla lo habían promovido para que fuera el embajador, y llega muy guapa, se acerca a él y saca una pistola y lo mata. Y entonces mi texto trata de que ella viene a México y se tiene que enfrentar justamente a este cuate que realmente sí había sido su amigo, porque además el jefe de los halcones se había ido a Chile justo para el golpe de Estado contra Allende. Sí, echó la mano ya. Qué tremendo. Entonces, bueno, esa es la última parte. Entonces está compuesto y meto algunas fotografías. Hagan de cuenta que agarré este método de que avientas las fotos y que van cayendo y conforme vas cayendo las vas metiendo sin saber si corresponden o no. Junto con algunas pinturas, algunos grabados que me dieron. Y bueno, es un híbrido en esencia, no es Qué un libro maravilla. como tal. No, pues ahí está un documento importante y además por un testigo presencial de toda esta época. Y bueno, es tiempo de ir a nuestra chaironovela. La chaironovela de hoy. Cada vez más buena, ¿eh? Se está poniendo muy... Hay tensión. Hay una gran tensión sexual en esta historia. Vamos a ver un capítulo más de Chaira Salvaje. Ay, pero qué bueno que viniste, Chaira. De veras, te tengo un trabajo sensacional, perfecto para ti, con todos los estudios que tienes. Serás la coordinadora de producción. Órale, muchas gracias, don Ricardo. No me esperaba un puesto tan alto. Ay, pero háblame de tú. Dime, Ricardo. Ricardo. Ay, qué nombre tan bonito. Oiga, oyes, ¿y qué es lo que voy a tener que hacer? Bueno, vas a coordinar toda la producción de la empresa. Es una situación importante. ¡Alto ahí! Ay, dame eso, Rogelio. Ricardo, no puedes ofrecerle empleo a la naca esa, la fedigüeña. Ay. Por favor, Dulcina, ¿qué te pasa? Suelte el cuchillo ni que tuvieras una taquería. Tranquila, señorita Dulcina, yo no estoy haciendo nada malo, solo vine a pedir chamba, no se ponga violenta. Yo no soy violenta. Tú me estás violentando con tu presencia. Tranquilicémonos todos, pero lo que es un hecho, Ricardo, es que no puedes ofrecerle trabajo y un alto puesto en la empresa a esta Chaira. Ay, de veras. Y hay un consejo y nosotros formamos parte de él y no estamos de acuerdo. Bueno, pues en este momento voy a convocar a una reunión de consejo. Y recuerden que en el consejo hay muchas personas que me estiman y me respetan. Ay, pues ándale, convócala. Ya veremos quién gana. Vámonos, Rogelio. No puedo estar mucho tiempo cerca de la chusma esta porque me saca ronchas. ¡Ay! Vámonos a comer al Sonora Grill. Buena idea. Nos vemos en la junta de consejo. Oh, hermanito. ¿Sabe qué, señor? Mejor ya me voy. No quiero causarle problemas. No. Ya te dije que me hables de tú.
por Dios. Y tú nunca me causas problemas, mi Chaira salvaje. Chaira salvaje soy yo. Chaira salvaje soy yo. Chaira salvaje soy yo. Mis hermanos no se saldrán con la suya. Tú serás un buen elemento en esta empresa y yo se lo voy a demostrar al consejo. No te preocupes, Chaira, tendrás trabajo. Ay, señor, ¿por qué es usted? Perdón, ¿por qué eres tan bueno? Porque sí, porque sí. Ven, te voy a enseñar la empresa, permíteme. Qué bonito está. Está bien el baile. ¡Ay, espérese! ¡Ay, ay! Leopoldina, Ricardo no ceja en querer contratar a la Chaira esa. Necesitamos otra estrategia para alejarla de la familia. Usted dirá, señora, ¿para qué soy buena? A partir de ahora, vas a tener que hipócritamente llevarte bien con la pelagüeña esa. Pero señora. Yo sé que será difícil, Leopoldina, pero serás bien recompensada. Está bien, señora. Mira, gánate su confianza. No le demuestres que la rechazas ni que te cae mal. Hazle como Lili Telles cuando entró a Morena. No va a ser fácil, pero trataré de hacerlo. Por otro lado, yo trataré de acercar a Rogelio a la Chaira esa, para que Ricardo pueda llegar a pensar que su hermano tiene algo que ver con ella. Está bien, señora. Cuente conmigo para el plan. Acercaremos a Rogelio y a esa pulgosa y Ricardo se pondrá loco con lo celoso que es. ¿Qué pasa? ¿Acaso es el chiste de la guacamaya? Ve con la Chaira esa. Cuidadito que se dé cuenta con que es una trampa. Tú ven conmigo. Te voy a contar algo. Ven acá. Guay le volvió a tocar a ese pobre de la dame. Lo pasaron a descontar por andar mame y mame. Lo patearon en su cara. Un par de feos rijosos. En él no es cosa rara. Siempre hace esos osos. Que ella deje de pelear y que no le peguen más. Que la deje de mentar. Y ahora sí, que tenga paz. ¡Agárralo! ¡Agárralo! Ya estamos de vuelta en Operación Mamut, seguimos platicando con el buen Milo y Nora Huerta, tú tenías una pregunta que te estaba saliendo de las entrañas. Me acicala, ya sabes qué. Maestro, este asunto de lo naco, que es, bueno, estamos de moda, dijo el señor presidente, pero que no ha cambiado desde hace tantos años, 50 años, más de 50 años, y seguimos siendo clasistas, cada vez lo demostramos más, racistas. Y bueno, aquí se ve, por ejemplo, el naco mayor, que heredero directo de usted mismo, más estas combinaciones tan exóticas. Claro. ¿Ha cambiado la definición de naco? Mira. Naco como resistencia, igual que la picardía como resistencia. Claro, el punto es que en términos sociales, a partir de la llegada de los españoles en esta terrible conquista que hubo y esta imposición que se dio, se empezaron a generar estas castas, ¿no? Y dentro de estas castas, pues la gente que no entraba eran los indios, los nahualones, los tepujas, los yopes, los mijes. Los López. Los López. Los Gutiérrez. Los Gutiérrez. Los nacos. Los saltapatrás. Los saltapatrás, exacto, ¿no? El que andaba, el patizambo. Sí, ¿no? las castas. Las castas, que eran las castas. Y entonces, en ese sentido, yo creo que ahí está el antecedente de todos los nacos, ¿no? Los chinacos van a pelear frente a los franceses, ¿no? Hay una población que se llama naco, que está en Arizona y Nuevo México, y que es la terminación de las dos. Pero en esencia el punto es que se ha ido incorporando una serie de reflexiones en donde tiene un carácter muy clasista. Y en ese carácter clasista pienso que sí ha tenido un desarrollo porque los nacos empiezan a identificar y empezamos a decir, es que qué bueno que somos nacos, qué bueno que no estamos en la corrupción, qué bueno que no mentimos como Loret de Mola, qué bueno que no
hacemos lo que hizo Cabeza de Vaca. Todo esto entonces me parece a mí que crea esta afortunada división y qué bueno que somos nacos. Y ustedes cantaban desde hace mucho, soy naco y qué, y luego una década después los botellos decían, naco es chido. Así y ahora creo que estamos viviendo otra reivindicación después de que el presidente dice, pues estamos de moda los nacos, ¿no? Así es, así Sí, es. bueno, después del concierto masivo que jala tanta banda y que la clase que se siente toda poderosa critica, ¿no? Que los nacos se diviertan, que los nacos se junten, que los nacos tengan una noche de celebración. Claro, claro, así como si fuéramos los apestados, como si fuéramos esta propuesta de que no, pues estos nacos no hay que acercarse, se te puedes contaminar, se te va a pegar, ¿no? Pero no, lo naco es chido. Oiga, maestro, pues regálenos una rolita más antes de irnos a la conferencia nocturnera, ¿cómo ve? Bueno, muy bien, voy a hacer se la debo a todas las compañeras y compañeros del 2 de octubre, a la Nacha, nuestra querida Nacha que todavía sigue viva, a las mujeres como la Tita que se fue, es compañera del CCH Oriente, a Marcia que todavía vive, quien fue también dirigente de odontología. En fin, estas mujeres que volaron y que salieron y que en ese sentido, pues, a ellas y a ellos también, a Raúl Álvarez Garín, a todos y a todas las que han participado y los que han participado, va esta rola que se llama 2 de octubre y que es del grupo Los Nacos. Cuando tú te encuentres solo, piensa en lo que aquí pasó. 2 de octubre, una matanza que el gobierno provocó. ¿Y tú dónde te encontrabas viendo tu televisor? Mientras que ellos protestaban en pos de un mundo mejor. No, no, no es justo. No, no, no es justo. Egoísmo no había. Peleaban por libertad. Ese ideal no se ha muerto. Ellos jamás regresarán. ¿Y tú cuándo has pensado en que existe libertad? Siempre vives agachado, tienes alma de chacal. No, no, no es justo. No, no, no es justo. Tlatelolco en su plaza otra historia escribió. Fueron hechos, no amenazas. Y esa noche vino el sol. ¿Y tú cuándo has pensado en que existe libertad? Siempre vives agachado, tienes alma de chacal. No, no, no es justo. No, no, no es justo. Vamos. No, no, no es justo. Conferencia nocturnera de Cabecita de Algodón.
Vamos a ver. Y mi última pregunta, señor presidente. El concierto masivo del Grupo Firme siguió resonando toda la semana entre los adversarios, quienes, lejos de disfrutar el espectáculo, se han dedicado a especular en torno a la magna actividad. ¿Cuánto costó? ¿Cuánto cobraron? ¿Fue pan y circo para el pueblo o no? Ah, que la canción contigo. ¿Qué parte no entiendes cuando te digo que no? La N o la O. Ese tiempo se acabó. Pura austeridad republicana. Es broma, es broma. Te juro que risa nos da saber que su odio y su envidia se dejen ver. No sé cómo siguen fregando y humillando a los de a pie. Mira, los muchachos firmes. Fíjate lo particular, lo que estos muchachos ganaron. Que de pronto miles de personas cantaron al unísono, a los fifís, aquella que dice... ¿Cómo dice? Ya, supérame como Prieto demostré que somos un chingo mil. Deberías sumarte tú también, quita tu cara de horror. Pues te guste o no estamos aquí. Ya, supérame. Pues aunque hablen mal de mí, tienen que saber perder, igualito que saben mentir. En la próxima elección, los corruptos ya no entran aquí. Ya, supérenlo. Porque el pueblo está feliz. Pero ya. Vámonos a hacer la meme, que ayer casi no pude dormir. Los sustos que me metió Loret, hombre. No se sabe la guacamaya. Bueno, ya. Loret, ya, supérame. Ah, qué buena fiesta, Qué buena fiesta. Pues tristemente hemos llegado al final de esta Operación Mamut, pero le damos muchísimas gracias a Milo por estar con nosotros esta noche y compartir tu música bellísima. Cuéntanos cuándo se presentan los Nacos. Mira, vamos a estar Mayra Cebreros, Jorge Silva y yo el próximo viernes 7. El viernes 7 en la Feria del Libro ahí con la Brigada para Leer en Libertad. En el Zócalo. En el Zócalo a las 2 de la tarde. Entonces, invitados, ojalá y le lleguen. Seguramente allá estaremos y luego te invitamos con la banda que te vengas acá a echar un palomazo. ¿Te parece bien? Mínimo. Muchísimas gracias, Milo, por estar con nosotros esta noche. Sí. Gracias, doña Nora Huerta. Gracias Jairo maestro. Calixto Albarrán. Gracias a las cazadoras de Tepex, Panrac, Alice y Kitsia, a la cabeza Olmeca. Nos vemos la próxima semana. ¡Au!